Ya hti na gaw Luka laika daw kaba 19, kaji 11 kaw na 28. Shaloi shi a shangun nchyang marai shi hpe shaga la nhtawm, gumhpraw dingga pa shi jaw nna matsun ai gaw, "Ngai bai nhtang wa ai ten du hkra, ndai arang hte hpaga bungli shabyin mu," ngu wu ai. Shi a mung masha ni chyawm gaw, shi hpe n dawng n yawt ma ai rai nna, shi a hpang e kasa langai mi dat let tsun shangun ai gaw, "Ndai wa hkawhkam hku nna anhte a ntsa e up na ahkang n ra sharawng ga ai," ngu ma ai. Rai timung, dai du magam wa gaw hkawhkam aya hkam la nna bai du wa yang, dingga gumhpraw ap da ya sai, shi a nchyang ni hpaga ga nna gade myit la lu sai chye lu hkra, shanhte hpe shaga dat nna matsun dan nu ai. Dai rai nna, shawng du shang wa ai wa tsun ai gaw, "Madu e, na a dingga pa langai hta dingga pa 10 mayat la lu sai," ngu wu ai. Shaloi Madu htan ai gaw, "Hkrak sai, mai kaja ai nchyang wa e, ndai amu lam kaji hta nang kangka myit dai majaw, mare 10 a ntsa e up hkang nu," ngu wu ai. Hpang na wa mung sa nna tang shana ai gaw, "Madu e, na a dingga gumhpraw pa 4 hta dingga pa 5 myit shapraw se ai," ngu wu ai. Madu gaw dai nchyang wa hpe mung tsun ai gaw, "Nang mare manga a ntsa e up hkang u," ngu wu ai. Dai hpang nchyang langai wa sa du nna tsun ai gaw, "Madu e, yu u, na a dingga gumhpraw pa 4 ndai rai nga ai, hpajet hte ngai makai nna kyem da nngai. Nang gaw yak kachyen ai wa re ai majaw, ngai nang hpe hkrit la nngai. Nang n tawn da ai arai hpe nang magawn la ai, nang n gat hkai ai kaw na, nang dan la mayu ndai," ngu wu ai. Shaloi Madu gaw dai nchyang wa hpe tsun ai gaw, "N shawp ai nchyang wa e, na a n-gup na aga hta hkan nna, ngai nang hpe jeyang na de ai. Ngai gaw yak kachyen ai wa rai nga ai hte, ngai n tawn da ai arai hpe ngai magawn la ai, ngai n gat hkai ai kaw na, ngai dan la ai hpe nang chye nga ndai. Rai yang, nye a gumhpraw hpe ngai bai nhtang wa yang, arang hta amyat lu la hkra, gumhpraw boi sha ai shara e hpa rai n bang da a ta?" ngu wu ai. Makau e tsap nga ai ni hpe shi tsun ai gaw, dai gumhpraw dingga pa 4 shi kaw nna dawm la kau ya nna, dingga gumhpraw pa 10 lu ai wa hpe jaw jat ya mu, ngu wu ai. Rai tim, shanhte shi hpe tsun ma ai gaw, "Madu e, shi gaw dingga pa 10 lu da sai re," ngu ma ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, lu ai wa kadai hpe rai timung, naw jat jaw ya na re, n lu n lawm ai wa kaw na chyawm gaw, lu ai made kaw na pyi la kau ya ai hkrum na ra ai. Ngai shanhte hpe up ai hkawhkam hku nna n ra sharawng ai ngai hpe gumlau ai hpyen ni hpe nanhte dun wa marit, nye a man e shanhte hpe sat kau mu, ngu nna tsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpawnau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, arang gumhpraw ap ai ga shadawn hpe na la lu ga ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta hkrit tsang hpa lam amyu myu hpe tsun da nga ai. Dai gaw Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai lam hte, kaga langai mi gaw hkrat sum ai majaw mara dan hkam ra ai lam hpe hkrit tsang ai lam ni rai nga ai. Shing rai kabu gara shiga hta na hpang jahtum na nchyang mayang wa gaw hkrat sum ai lam hte n hkrum mayu ai majaw, hpa lam hpe mung shi n kam shakut galaw ai. Shing rai shi a galaw sa ai lam ni gaw, Madu hpe tsawra manu shadan ai lam, hkungga ai lam n nga, hkrit tsang ai lam ni sha rai nga ai. Dai hkrit tsang ai lam kaw nna, shi n lu tawt lai mat nga ai. Dai majaw, shingam dat nga ai tsawra nu wa hpunau ni, jet ai tsawra myit ngu ai gaw, anhte yawng hpe hpa lam ni hta rai timung, n-gun mi alu rai galaw lu na matu, n-gun jaw ya nga ai re. Dai tsawra myit gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai lam nan rai nga ai. Kaning re ai, ap nawng daw jau ra ai lam mi rai timung, tsawra myit hte tawt lai lu na rai nga ai. Shing rai, hkrit tsang lam ni hpe tawt lai lu nna, apu asi ni hte hpring tsup law htam ai magam bungli ni hpe law law galaw sa let e, Madu Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ga law.